Mi nòmber ta Ada Matias Ribeiro, mi tin 58 aña, mi ta empresario. Hopi aña pasá nos tabata biba kantu di laman i mi tabatin un yu hòmber chikitu i e yu muhé di mas chikí tambe ku awe tin 23 aña tabata masha chikitu i nos tabatin un situashon finansiero hopi malu. Na e punto ku nos tabata biba den un apartament di bon kondishon, dilanti di laman, pero nos tabata debe lus, debe awa, nan a kasi saka nos for di einan. Esei pa mi tabata e fondo di e pos, nos no tabatin nada. Un anochi mi a bai den balkon di nos apartament, nos tabata biba na e di ocho piso. I ora mi a yega na e balkon, mi a skucha un bos ta manda mi bula for di riba. I mi a wak abou, un bos a bisa mi pa no bula. Mi a bisa Dios asina, Si Señor ta eksistí, mi ke konosé bo, pasobra mi no ta soportá mas. E momentu ei, el a duna mi un pas asina grandi. Mi a sinti un pas asina grandi. Mi a bai kama drumi, Dios a kontestá mi na e mesun minuut ei ku tur kos lo bai bon. I mi no tabata den presensia di Dios ainda, mi no tabatin enkuentro ku Dios, mi no tabata konosé Dios, e Dios aki no. I nos a bai un otro iglesia evangéliko i ei mi a kuminsá lesa Beibel. I mi a lesa den Beibel ku tabatin spiritu santu. I ora mi a lesa esei den Beibel, mi a bai serka pastor, tòg? Na e iglesia ku mi tabata i mi a puntra pastor, Mi ke spiritu santu? El a bira wak mi i bisa asina, Si señora ta kere den boutismo ku spiritu santu, buska un iglesia ku ta kere, pasobra nos no ta kere. I un kos mas tambe ta ku nan no a laga nos batisá i mi tabata ke batisá. Nan a bisa komo ku nos no tabata kasá riba papel ni na iglesia nos no por batisá. I un dia mi a kohe Beibel i mi a puntra, Unda e iglesia ku ta kere den boutismo ku spiritu santu ta? Mustra mi, Señor. E ora ei mi a yega na Iglesia Universal. Henter e orashon ku a wòrdu hasí tabata pa mi, kompleto, kompleto. Ta parse ku mi tabata, parse no, trintando shelu, mi a bisa, Mi Dios, mi a hañ'é, mi a hañ'é. I einan nos kaminata di fe a kuminsá. Mi a puntra si nos por a batisá i nan a outorisá. Nan a puntra si nos tabata drecha nos situashon, nos a bisa ku sí. Nos a sinti nos mes bon biní. Despues ku tres luna, nos dos a wòrdu batisá ku spiritu santu riba e mesun dia, den e mesun reunion, mesun ora. I esei tabata e momento glorioso, pasobra mi a sali for di einan i bo ke papia di Hesus na tur hende. Tur hende ku pasa bo dilanti bo ke pasa loke bo a risibí. Nos a kuminsá ku un forma nobo, un pensamentu nobo. Dios a drenta den nos, Spiritu Santu a drenta den nos, El a duna direkshon. Nos a lanta un negoshi, nos a sigui ku nos kaminata di fe. I despues a bin, ami semper ta bisa ku tabata nos boutismo ku kandela. Nos tabata den un kampaña di Israel i den e kampaña di Israel ei, pa mi nunka lo mi lubida dikon Dios no a papia ku mi. E mi tabata bisa, Señor, kiko Señor ke di mi den e kampaña di Israel aki? I e no a kontestá. Mi a yama mi esposo i mi a bis'é, Nos konosé e kaminda di altar kaba. Nos lo no keda pafó di dje. Mi a bis'é, Mi no sa kiko ta bini den futuro, pero mi sa ku nos mester ta riba altar. I ora dia ocho a yega, Michael a sali i el a bisa, Mama, awe meianochi mi ta na kas. I ora e tabata bisa asina e tabata kumpli e orarionan ku mi i su tata. Ora meianochi a bati, Michael no yega. Mi esposo a wak mi bisa, Dushi, meianochi. Mi a bis'é, Manda mensahe p'e. E ta kontestá, semper e ta kumpli orario, pero tur kos ta bon pasobra e ta ku nos famia, mi suegra ta ayanan, tur hende aya ta konosí. El a kontestá usando telefòn di e ruman di mi suegra, Mama, tata, mi ta bon. I el a asta manda un potrèt pa nos mei ora promé. El a manda un potrèt i mi a bis'é, Ta bon, mi yu, ta bon. Despues di mei ora di nos kòmbersashon kuné, na mi selular a yega un mensahe, Tanchi Michael a muri. Mi a risibí e notisia asina. I mi yu muhé mas chikitu, Milka, a drenta nos kamber ku selular den man i bisa su tata, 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 wak ku Michael ta tur heridá. E muchanan a saka potrèt for di lugá di aksidente, nan a publiká den grupo di amigunan i e tabata den e grupo di amigunan ei. Na e momentu ei ku mi a risibí e notisia, mi a dobla mi rudia, mi a Ungi mi mes i mi a bisa asina, Señor, si Señor a permití, mi no ke sinti doló. I na e manera ku mi ta aki awe, asina mi a keda, mesun manera. Mi no a mir'é tristu. Kontrali, el a lanta ku un semblante asina sereno, un semblante ku asina tantu siguransa di ku tur kos tabata bou di kontrol. Ku esei a pasa pa mi tambe. Nos a bai na e lugá di aksidente i a sigui asina. E polisnan, ora nan a haña sa ku mi tabata e mama, nan a hasi un kadena pa mi no yega serka. Mi a wak nan i bisa, Boso tin yu? Ta mi yu ta einan. Nan a habri for di otro i mi a yega kaminda Michael tabata. Mi esposo a bisa, Mi yu, tur kos lo bai bon. Mi a bisa, Dushi, su alma no ta aki mas. Einan mi a hasi orashon atrobe. Mi a bisa, Señor, e úniko kos ku mi ke sa awor ta na unda e alma di mi yu ta. Si e ta ku Señor, mi ke alegria ku e dia ku mi a risibi Spiritu Santu, el a bin mesora atrobe. Ta un kos ku mi ta bisa i no tin manera pa lubidá e dia ei. Pasobra Dios tabata kuidando di tur kos. Mi ta bisa mi esposo, Dios a kuida tur kos, kada detaye. E ora ei mi yu muhé mas grandi a yega serka mi i tur hende tabata sa ku nos ta den kampaña di Israel. Kon nos por a hasi entiero di Michael? Mi no tabatin plan B. Mi a bisa, Dios lo percura. Dios ta na control di tur cos. Na e lugar ei, Dios a cuminsa obra caba. Un hende cu tabata na e lugar ei a yega y el a pidi mi yu muhe mi number di cuenta. Mi ke duna Michael un regalo. Y asina bai. Nos a dera Michael. Tabatin rond di seishen hoben. Na e entiero. Ora e pastornan a yega, mi a yama e hóbennan. Nan tabata masha desesperá. I awe mi ta mira asina aki, tur hende a yora, ménos ami. Mi yu muhé tabata bisa, Mama, di unda bo ta saka e forsa ei? Mi a bis'é, Spiritu Santu, ta Dios ta kinan. Mi ta mir'é asina aki. E hendenan hopi hende a bisa, Ah, e no tin kurason. Dikon e no ta yora? Dikon e no ta yorando? E ta hariendo. Pasobra na su entiero mi tabata smile. I asta ora pastor a yega mi a bisa e pastor, tin asina tantu alma aki pa Señor papia di Jesus. Wak kuantu hoben. Mi no tabatin depreshon. Pa un hende ku a pensa na kita su mes bida pa motibu di bida finansiero, Kon lo tabata e pèrdida di un yu? Kimen si mi no tabatin Spiritu Santu, sigur lo mi no tabata fuerte, lo mi no a permanesé. Pero mi smile ta pasobra mi sa ke mi ta sirbi. I kaminda mi yu ta, mi tambe ke yega aya, ku ta shelu, ku ta nos meta aki. Spiritu Santu a sostené nos tur momento. Tur momento e tabata ku nos. I awe mi ta bisa, si ami ku ne no tabatin Spiritu Santu, mi ta bisa ku tur e letternan ku. ku tur siguransa lo tabata difísil pa nos pasa e momento ei. Lo tabata imposibel pa nos superá e momento ei si nos no tabatin e spiritu santu. Ni un biaha mi a puntra Dios dikon. Mi no a hasi e pregunta ei. Nunka mi a kuestioná e Dios ku mi ta sirbi, pasobra for di e momentu di e enkuentro ku mi tabatin kuné, Mi bida a kambia. Mi interior a kambia. Pasobra e ta di paden pa pafó, no ta di pafó bai paden. Ke men, si mi tin pas, e ta bin di paden. Mi ta obrera i mi a kuminsá atendé mamanan ku a pèrdè. Mes ora despues, ke men mi a mira e kontesta, pasobra mi a pèrdè i mi tin algu pa pasa. Mi por yuda e mama ei. No ta nifiká ku esun ku tin spiritu santu no ta sinti, no ta sufri, el a sosodé ku mi i Dios a yuda di e manera ei. Ke men, mi tin e kustumber di bisa ku ta e orashon ku hasi ku mi a hasi di Elias. E tabata lihé, mi ta kere no ni dura trinta sekònd, nada. I Dios a kuida di mi i e ta kuida te awe. Nos a permanesé pasobra Dios a kuida di nos.